Merhabalar, ni hao. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu YouTube kanalına attığım ilk vlog videosu olacak. Bendeniz Kerem İnci, 18 yaşındayım. Tsinghua Üniversitesi'nde lisans öğrencisiyim. İlk senedeyim. Herhangi bir hazırlık yok yani. Bu sene benim lisans programımın ismi Global Talents in Science and Engineering programı diye geçiyor. Yani tam olarak bir departmana bağlı bir program değil. Onun yerine bir kolej yani Zijin College altında oluşturulmuş olan ilk kez verilecek olan bu seneki İngilizce mühendislik programı diyebilirim. Öncelikle bu program hakkında detay vermeden önce bu benim ilk YouTube vlog videosu olduğu için size bu serüven nasıl başladı, ben şu an Tsinghua Üniversitesi'ne nasıl geldim, yani bir nevi bu üniversiteyi nasıl kazandığımı, hemen göstereyim üniversiteyi. Ben burayı nasıl kazandığımı size anlatmak istiyorum. Hani filmlerde ilk başta son sahne verilir, onun bir background hikayesi anlatılır ya, ben de onun gibi yapacağım. İşte bu benim sonucum ve ben burayı nasıl kazandım onu anlatmak istiyorum sizlere. Tekrar bana döneyim. Şimdi benim süreç aslında birazcık uzun sürdü. Yani ben direkt lisans öğrencisi olarak buraya geldiğim için bu işe lisede başladım diyebilirim. Ama lisenin daha ilk senesinde başladım diyemem. Çünkü lisenin ilk senesinde benim yurt dışında okumak gibi bir hayalim de yoktu. Yani 9. sınıfta hatta ben nasıl anlatsam, bilinçsiz öğrenciler olur ya, yani ne yapmak istediğini bilmeyen, ne olduğuna dair hiçbir bilgisi olmayan, yani tamamen cahil bir öğrenciydim. Bu konular hakkında, eğitim hakkında, lisenin o ders kurslarına bile adam akıllı odaklanamıyordum. Ama sonradan bir ilham perisi geldi, bilmiyorum. Ben kendime yetenekli veya zeki de demiyorum açıkçası. Bunu herkes kazanabileceğini de düşünüyorum. Yani belki herkes Tsinghua Üniversitesi'ni kazanamaz ama herkes de Tsinghua Üniversitesi'ni, hatta daha iyisini MIT'yi, Harvard'ı kazanabilecek bir potansiyeli açığa çıkarma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bende de keza o oldu. 10. sınıfta keza bu şekilde geçtikten sonra 10. sınıfın özellikle de 2. döneminde bende bir aydınlanma yaşandı. Bu aydınlanma akademik aydınlanma olarak düşünmeyin. Kendini keşfetme, kendi ilgi alanlarını öğrenme üzerine bir aydınlanma diyebilirim. Ve benim bu alandaki yaptığım ilk adım da oyun öğrenmek. Oyun öğrenmek diyorum, oyun geliştirmeyi öğrenmek oldu. Unity üzerinden edindiğim bazı bilgilerle ilk başta benim esas alanım olan programlamaya yönelik bazı temel bilgiler edindim. Bu kursla beraber sadece tabii ki de kodlamayı değil, aynı zamanda oyun geliştirmeyi de öğrendim. Oyun geliştirmek benim kariyerim açısından, özellikle de lise hayatı hakkında konuşuyorum, kendi kafa yapımı değiştirmekteki en büyük etkenlerden biri oldu. Bunu bu yüzden bu şekilde önemli bir şekilde vurguluyorum. Bunun sebebi de şu: oyun geliştirmeyi öğrenmek bir nevi algoritmik düşünmeyi açan bir eylem. Sadece bunu programlama olarak düşünmeyin veya oyun dizaynını sadece kafanızda bir görsel bir işlem olarak düşünmeyin. Bunlar aynı zamanda algoritmik, analitik işlemler de gerektiriyordu ki ben de onu o şekilde kazandım. Buradan kazandığım bir aydınlanmayla oyun geliştirme üzerine de bazı adımlar attım. Ki keza kendi oyunumu geliştirdim. 8 ay boyunca bir FPS single player oyun için uğraştım. Evet, o zaman anladım ki, dedim ben bazı şeylere taktığım zaman gerekirse bir yıl olsun, gerekirse 8 ay olsun yapabiliyormuşum. Zorlansam da, hata da yapsam hatalarımdan ders çıkartarak öğrenebiliyormuşum ki bu öğrenme süreci benim derslere de odaklanmamı, derslere de kendimi adapte edebilmemi sağladı. Ve bu yüzden aslında kendimi akademik olarak keşfetme, oyun geliştirme sürecinden sonra başladı diyorum. Çünkü sadece ben kendimi akademik olarak ilerletmekle de kalmadım. Oyun geliştirmeden sonra başka adımlara da yöneldim. Mesela web geliştirmeye hem frontend hem backend öğrendim. Kendimi bu alanlarda geliştirdim. Bu alanların yanında tabii ki de ilerleyen süreçlerde robotikle de uğraştım ve en sonunda yapay zeka. Benim esas ilgi alanım olan yapay zekaya dair bilgiler edinmekle uğraştım. Benim kısacası
extracurricular diyebileceğimiz aktivite geçmişi bu şekilde yönlendirildi. Şimdi birazcık da akademik kurs tarafına odaklanmak istiyorum. Çünkü sadece biz bu üniversiteye gelirken kendi geçmişini, kendi ilgi alanındaki geçmişi göstermiyorsun. Aynı zamanda ne gibi bir akademik geçmişim var? Akademik olarak bu okulda hayatta kalmak kadar cüretkar mısın? Bu gibi işlere de bakıyorlar bu tarz üniversitelerde. Ancak bu video dediğim gibi bu üniversiteye nasıl girilirden çok benim bu üniversiteye girmekteki serüvenim nasıldı bunu anlatmak istiyorum sizlere. Onun için de şimdi akademik kısımda şöyle hikayeyi devam ettireceğim. Dediğim gibi 9. ve 10. sınıfta benim akademik geçmişim neredeyse çok kötüydü. Yani neredeyse diyorum çünkü yani neredeyse sınavlara çalışmadan giriyordum. Bu da tabii benim okul notumun bir hali düşmesine de sebep oluyordu. Ve game development dediğim benim kurtarıcı alanım geldikten sonra birazcık bana akademik bilinç de geldi. Ve bu alanda da zaten kendimi geliştirmeye, keza hem matematik alanında hem fizik hem kimya biliyorsunuz Türkiye eğitim sistemini. Bu alanda kendime bazı adımlar atmam gerektiğini anladım. Çünkü lise bitişinden sonra bir üniversite var. Üniversite dediğimiz yer akademik bir ortam ve bu akademik ortamda sadece akademik dışı işlerle girebileceğim ve hayatta kalabileceğim bir ortam olmadığını düşünüyordum. Ki daha yurt dışında okuma hedefleri vesaire bunların hala kendi kafamda bir yeri yok. Bunlara tabii ki de çalışırken bir yandan ben yeni şeyler keşfetmeye başladım. Yani game development'tan web development'a geçtiğim zaman keza bazı yeni şeyler de keşfetmeye başladım. Yurt dışı ile alakalı. Zaten yurt dışında okumamın bir başka sebebi de aslında Türkiye'deki eğitim sisteminden kaynaklı diyebilirim. Türkiye eğitim sistemindeki açıkları, problemleri, akademik olarak eksiklikleri gördükçe Türkiye'de okumak hakkında bazı şüphelerim oluşmaya başladı. Bu şüphelerin başlarında özellikle de Türkiye'deki üniversiteler benim için yeterli mi sorusu oldu. Çünkü ben bir şeyler kendim zaten öğreniyordum. Kendi kendime çalışarak öğrenebiliyorsam Türkiye'de gerçekten akademiye 4 sene vermeye değecek bir eğitim alabilecek miyim soruları kendi kafamda o zaman oluşmaya başladı. Ve bu sorularla beraber ben artık anladım ki zaten benim kendi alanım hakkında bir geçmişim oluyor. Bu oyun geliştirerek olsun, web development öğrenerek olsun, robotiğe girişerek olsun veya yapay zeka ile uğraşarak olsun. Bunlarla uğraşarak kendi geçmişimi hazırlıyorum ve artık kendimin akademik bir bilinci de oluşmaya başladı. Fizik çalışıyorum, kimya çalışıyorum, lise notlarımı yükseltiyorum. O zaman neden ben yurt dışında okuyup kendimi daha layık olabileceğim üniversitelere girip oralarda göstermiyorum sorusu bir nevi aklıma direkt kazındı. O soruyla beraber zaten bir takım somut adımlar atmaya başladım. Bu somut adımlar arasında öncelikle ben Amerika düşünüyordum. Yani Amerika'da okumayı düşündüğüm için kendi kafamdaki kriterleri Amerika üniversitelerin istediği kriterlere göre kodlamaya başladım. Bu yüzden biliyorsunuzdur ki Amerika'da istenilen sınavlardan biri olan SAT sınavını aldım. Türkiye'deki sınavları bir bakıma göz önünde bulundurmazsak bu sınavdan aldığım, aslında bu sınava da bir kere girmedim. O da benim İngilizcemin başarısızlığı. Çünkü ben burası ayrı bir konu olarak parantez açıyorum. Lisede herhangi bir hazırlık okumadım. Lisede herhangi bir hazırlık okumadığım için İngilizcemi de lise boyunca nasıl söylesem ek bir iş olarak kendim geliştirmek zorunda kaldım. Bu aslında bir nevi iyi bir şey. Çünkü siz kendiniz bir dil öğrenmeye başladığınız zaman kendi vaktinizi ayırmanız gereken bir plan tablosu da oluşturmanız gerekiyor. Bu bir nevi kendinizin sorumluluğunu da arttıran bir şey. Bu önemli çünkü bu tarz sorumluluklar akademide her zaman ihtiyacınız olan şeyler. Kendi kurs planınızı kendiniz ayarlamanız lazım. Kendi boş zamanlarınızda ne yapacağınızı kendiniz ayarlamanız lazım. Bu gibi işlerin aslında en temelini ben bu İngilizce çalışma periyodunu kendim ayarlayarak yaptım diyebilirim.
İngilizce bir yandan çalışırken keza dediğim gibi SAT sınavına da hazırlandığım için benim ilk başlarda maalesef ki SAT sınavı skorlarım yeterince iyi gelmiyordu tabii ki de. Hatta dürüst olayım, 5 kere girdim. O da akademik başarısızlığımdan dolayı değil, dediğim gibi İngilizceden dolayıydı. İngilizcemi geliştirdikçe super skorumu 1470'e kadar çıkardım diyebilirim bu alanda. Ve maalesef ki benim okulum devlet okulu olduğu için ve keza az önce de söylediğim gibi ben yurt dışı bilincini erken kazanmadığım için bazı adımları atmakta geciktim. Bu adımlardan biri de maalesef ki AP veya IB gibi bir nevi uluslararası çapta tanınan diploma veya sınavlardı. Üniversite bazlı sınavlardı. Bunlara girememiş olmanın bir pişmanlığı var, onu söyleyeyim. Ama bu pişmanlıktan kaynaklanan bir neticede sonuca baktığımda yani çok da büyük bir kayıp yok. Pişmanım. Ama girmediğim için de çok büyük bir kaybım olmadığı için aslında benim hayatıma şu an çok büyük bir negatif etkisi de olmadı bunlara girmememin. O yüzden kriterlerim yine Amerika bazlıydı. Yani IELTS'a veya Duolingo testine girdim üniversitenin İngilizce yeterliliği için. Ama bunların yanında da dediğim gibi kendi CV'me de güveniyordum. Okul notumu 11 ve 12. sınıfta toparlamıştım. 10 ve 9. sınıftaki bazı maalesef ki hatalarımdan da baz alarak komple baktığımız zaman yeterli bir tabloda değerlendirilebileceğimi düşünüyordum. Öğrenci profiline baz alırsak. Öyle olduğunu düşünüyordum çünkü olumlu bakıyordum. Yurt dışında bazı top school'ları özellikle de Amerika'da kazanabileceğime dair olumlu düşüncelerim vardı. Ki hala var. Yok değil. Hala var ama bazı gerçekleri de ondan sonra öğrendim. Çünkü oradaki rekabeti ben birazcık küçümsemiştim. O benim birazcık hatam oldu. Rekabeti küçümsedim diye bu benim direkt pes edeceğim anlamına gelmiyor. Ama bazı şeylerin somut adımı atılması gerektiğini de zamanla kavradım. Burada da o faktörü görüyor. 12. sınıfa doğru geçiyorum. Onun hazırlık açıklamaları diyeyim şu an. Bazı yurt dışı için gerekli sınavları aldıktan sonra artık üniversite başvuru zamanı oldu. Ama üniversite başvuru zamanını 12. sınıfta yapmadım ben. Bir sene gap year aldım. Evet, ben liseye erken başlamıştım. 17 yaşında ben liseyi bitirdikten sonra dedim ben 12. sınıfta üniversite başvuruları yapamam. Bunun sebebi aslında iki farklı sebebi var. Birinci sebep şu, benim hala kendimi CV olarak yeterli görmemem. Evet, başarılarım var, yaptığım işler çok yoğun, birçok alanda kendimi geliştirdim. Ama tam anlamıyla geliştirme dediğim bir sonuca eremedim. Ve en önemlisi de o zamanlar ben bunu bir takıntı haline getirmiştim. Benim CV'mde gösterebileceğim 5 tane ödül yoktu. Biliyorsunuz Amerika'daki üniversite başvuru sürecinde Common App'ten başvuruyorsanız ki hatta Coalition App'te olması lazım. Siz oraya 5 tane ödül slotu koyabiliyorsunuz. Ve ben 5 tane ödül slotu koyamadığım için ve CV'mde de 10 farklı ders dışı aktivite koyamadığım için kafamda bazı şüpheler oldu. Dedim rekabeti küçümsüyorum ama bu kadar da küçümsemek bence mantıklı bir karar değil dedim. Bir yıl o yüzden gap year aldım. Gap year dediğimiz şeyde bir sene boyunca lise okumuyorsun, kendinize vakit ayırıyorsunuz ve bu seneden sonraki sene lisansa devam ediyorsunuz. Bu arada az önce lise mi dedim? Bir sene üniversiteye başlamıyorsunuz. Liseyi bitirdikten sonra ondan sonra başlıyorsunuz. Bazen Türkçem yamulabiliyor. Kusura bakmayın bunun için. O bir seneyi de ben genel itibariyle daha çok akademik değil de akademi de var. Ama akademiden çok okul dışı aktivitelere yoğunlaşarak ilerlettim diyebilirim. Mesela bir araştırma projesi yaptım. Bu araştırma projesi de keza zaten Physics Informed Neural Networks üzerineydi. Onun dışında birçok proje geliştirip bunlarla yarışmalara katıldım. Neden olduğunu siz de anlayabiliyorsunuz. Yarışma demek kazandığın an ödül demek. Ödül ne demek? Coalition App'e veya Common App'e koyabileceğim bir tane daha fazla slot demek. Ben de öyle düşünüp o şekilde hareket yapmadım.
Pişman değilim gap year aldığıma, çünkü pişman olsaydım burada olmazdım. Ama tabii o süreci düşününce bazı daha doğru kararlar da alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü yani bazı aldığım kararlar çok da mantıklı bir karar değildi. Misal örnek verecek olursam, o zaman hala SAT almaya devam ediyordum. Ve SAT çalışırken SAT çalışma periyodunda bazı hatalar yaptım. Bu hatalardan biri de bazı şeylere gereksiz odaklanmak oldu. Yani SAT İngilizcemi geliştiriyordum, eyvallah, ama SAT matematik çalışmama çok da gerek yoktu. Ben bazı yerlerde gereksiz matematikte çalıştım. Bunu yapmak yerine okul dışı aktivitelerime daha fazla odaklanabilirdim diye düşünüyorum. Ancak geçmiş geçmişte kaldı. Şu an ben oraya odaklanmıyorum. Tekrardan bu işin esas kısmına, yani üniversite başvuru sürecine gelmek istiyorum. 12. sınıf bitti. Gap year aldım. Üniversite başvuru süreci tekrar başladı. Birkaç tane ödül edindim. Ödülleri koyabileceğim artık slotta bazı şeyler var. Bunları yaptım, bunları ettim. Üniversite başvuru sürecine Amerika'daki üniversitelerle başvurdum. Ve şunu da söyleyeyim. Ben bu süreci dediğim gibi kendi bilgime çok güvenmediğim için araştırmamı yaparım ama çok da soru sorarım. Ve bu sorulara her zaman yaptığım araştırmayla cevap edinemeyeceğini düşündüğüm için danışmanla ilerledim. Bu danışmanın da tabii ki de çok büyük katkıları oldu bana Amerika başvuru sürecinde. Ve bu süreç boyunca başvurularım konusunda gerek o üniversitelerin istediği eseyleri yazmak olsun, bu süreci nasıl planlayacağıma dair yardım olsun, birçok konuda yardım etti sağ olsun. İsmi Chris bu arada. Kendisi Amerikalı ama Türkçe biliyordu ki ben de zaten bilerek ve isteyerek onunla bu işi İngilizce konuşarak ilerletmeye çalıştım ki mantık ne? Burada SAT İngilizcemi yükseltmek, speaking'imi yükseltmek. Bazı üniversiteler için benim maalesef ki İngilizce yeterlilik skoru da o zamanlar yeterince iyi değildi. O yüzden İngilizce bir şart gibi bir şeydi bazı konularda. Şöyle karşıya geçeyim de sıkıntı olmasın. O şekilde ilerlettik. Neden Amerika'dan bahsediyorum? Çünkü bu sürece Amerika'da başladım. Yani Amerika'da başladım derken Amerika'daki üniversitelere başvurarak başladım. Ve oradaki edindiğim bilgiler beni Çin üniversitelerine de başvurmaya etti. Ama oradaki boşluğu bir tamamlamam lazım. O boşluğu tamamladıktan sonra size tam hikayemi anlatayım. Amerika'daki üniversiteleri bitirdikten sonra keza bu süreç Eylül gibi başlıyor. Başvuruların hazırlanması, ana eseyin yazılması. Ana esey dediğimiz şey de 650 kelimelik kendi hikayeni anlattığın bir esey. Tam olarak tüm hikayeni anlatmıyorsun. Spesifik bir alanı seçiyorsun ve bu alanda kendine nasıl açıklayabilirim bunu? Hayat felsefesi edindiğine dair bir yazı diyebilirim. Daha doğal bir dil isteniyor, akademik bir dil değil. Bunun üzerine yazılmış bir esey. Bunu hazırladık. Üniversitelerin birçok esey istiyor. Bazıları 7'ye kadar kendilerine özel spesifik eseyler istiyor. Bunları hazırladık, mükemmelleştirmesini yaptık. CV'ye hala ödül eklemeye çalışıyorum. Bu süreç boyunca o gap year'da 8'e yakın yarışmaya girdim ve neredeyse 6'sından ödül alamadan elendim. Bunları hallettik, onları yaptık, şu yaptık. Bir yandan SAT skorunu super skor yapma işi var. İngilizce yeterliliğim yetmiyor. Bol IELTS, SAT'de Duolingo derken stres yükü de bayağı bir biniyor tabii. Bu süreçte ayrı bir parantez açacağım bir nokta da olacak. Ben normalde sadece kendimi akademik olarak geliştirmedim veya kendi alanımda CS yani bilgisayar bilimleri veya yapay zeka alanında geliştirmedim. Aynı zamanda sportif işlerle de uğraşmıştım. Sportif işlerden kastım, ben normalde 5 yıldır yüzücüyüm. Profesyonel yüzücüyüm ama spesifik olarak sualtı hokey ile uğraşıyorum. Sualtı hokeyinde de keza aldığımız ödüller vardı ama biliyorsunuz benim kafam taktı mı ödüllere, o sportif ödüller yetmez. Başka ödüller de olması gerekiyor. Benim öyle bir takıklığım var. Bundan kaynaklı olarak keza zaten bir sene dediğim gibi hazırlık diyorum ya, gap year almıştım.
Bu süreç babında işte sportif aktivitelerimi de kesmek zorunda kaldım. Bunun en büyük sebebi de şu: spor yapmak en önemli şeylerden biri, ama vaktimi alıyor diye bıraktığın zaman şöyle bir sıkıntı oluyor: kilo alıyorsun. Yalan yok. Eğer siz de uzun süreli spor yaptıktan sonra spor yapmayı bırakırsanız bir işlem için ve yaptığınız tek şey oturarak işte essaylerinizi hazırlamak, başvurularınızı her bir üniversite için mükemmelleştirmek olunca bayağı bir kilo alıyorsunuz. Ben de o süreçte maalesef ki 15'e yakın kilo aldım. 75 kilodan 100 kilo. Pardon ya, 15 bile değilmiş. 25'e yakın kilo aldım. Bayağı daha fazla almışım ama uzun süreçli. Uzun süreçli. Sadece 6 ay olarak değerlendirmiyorum. Bir yıla yakın hazırlık sürecini düşündüğüm zaman 6 ay sporu bıraktım o süreç boyunca. Onun toplamında totalde 25 kilo aldım. Ama o spesifik 6 ayda 15'e yakın kilo aldım. Yani sürece başladığımda 85 kiloydum. 100 kiloya kadar çıktım diyebilirim. Bu benim hatamdı. Sporu bırakmamam gerekiyormuş. Onu sonradan anladım. Başvuru dönemi bitince anladım. Ama yani değdi mi? Hala 90 kiloyum. Bence değmedim. Keşke bırakmasaydım. Bu benim bir pişmanlığım mesela. Keşke bırakmasaydım diyorum. Çünkü bunu bıraktığın zaman su altı hokeyinde misal veriyorum, eğlencesine de olsa girmek istediğin zaman kondisyonunun gittiğini anlıyorsun. Kondisyon gittiği zaman onu toparlaması da çok zor oluyormuş. Onu da daha sonradan öğrendim maalesef ki. O yüzden ne olursa olsun, ne kadar akademik olarak yoğun olursanız olun, bu da başka bir tavsiye, sporu bırakmayın. Zaten Tsinghua bir başka mottolarından biri de No Sports, No Tsinghua. Yani spor yoksa Tsinghua yok. Bu mottoda ilerlediğim için kilo vermekle de hala uğraşıyorum. Gelelim bu parantezi kapattığımıza göre tekrar akademik sürece, akademik başvuru sürecine. Üniversite, Amerika'daki üniversiteleri bitirdikten sonra bu işler bittiğinde yani 2025'in Ocak ayıydı. 2025'in Ocak ayında artık Amerika'da başvurmam gereken herhangi bir üniversite kalmamıştı. Çünkü deadline'ları bitmişti. Zaten yeterince de başvurmuştum. Yalan yok, 30'a yakın üniversiteye başvurmuştum. Bundan mütevellit zaten yeterince yorulmuş, büyük bir stres yükü altında kalmış. Birazcık da stresten kaynaklı kilo da alınmış olduğu için bu süreci azaltmak maksadıyla herhangi bir üniversiteye başvurmadım 2 ay boyunca, Şubat ayında. Ama sonradan bazı gerçeklerle karşılaştım. O da rekabet gerçeğiyle. Rekabeti küçümsemediğimi söyledim ama birazcık da nasıl söylesem, fazla da gözümde büyütmemiştim. Evet, gözünde büyütmeniz gerekiyor çünkü bazı gerçeklerle karşılaştığınız zaman bunu gözünüzde büyütmeniz kendinizin B planı veya C planını almanız anlamına geliyor. Ben de bunu görerek, bunu nasıl gördüm diye soracak olursanız, bazı üniversitelerden, özellikle de kabul beklediğim üniversitelerden red alarak oldu. Red alınca dedim ki eyvah, büyük rekabet varmış. Beklediğimden de bayağı büyük bir rekabet varmış. Benim B ve C planını almam gerekiyor. Türkiye'de gereği böyle bir hedefe girip Türkiye'de okumamak için. Bu maksatla da zaten önce İngiltere'de 5 tane üniversite başvurdum. Sonra Çin'e yöneldim. Ama Çin'e nasıl yöneldiğimi anlatmak istiyorum. Çünkü şundan dolayı, yani İngiltere diyorsun, Amerika diyorsun, bir anda Çin'e geçiyorsun. Avrupa'dan, Kuzey Amerika'dan bir anda Uzak Doğu'ya atlıyorsun. Bu atlamanın sebebini de şu şekilde anlatayım. Başta da söylediğim gibi ben bilgisayar mühendisliği okumak isteyen daha doğrusu bir öğrenciyim. Bu alanda benim okuyabileceğim sayılı üniversite yok. Bir sürü alternatif var. Bu alternatiflerin birçoğu da farklı üniversiteden. Ve ben bunların sıralamalarına baktığım zaman, özellikle de kendi alanımdaki sıralamalara baktığım zaman Çin ve Çin üniversiteleri oldukça ivmelendiğini fark ettim. Bu ivmelenmenin sonucunda da ya Amerika'da başvuruyorum. Amerika'ya zaten benim gibi birçok uluslararası öğrenci gidiyor. Benden çok daha iyi öğrenciler gidiyor. Hem akademik olarak hem extracurricular geçmişi olarak oldukça güçlü öğrenciler gidiyor. Benim bunlarla rekabet edememe olasılığım oldukça yüksek.
benim daha az rekabet olabilecek, daha az uluslararası öğrencinin gittiği ama benim alanımda da oldukça güçlü bir ülke arayışına girdim ve bu arayışı tescilleyen de o Amerika'daki üniversitelerden gelen red oldu ve burada da Çin faktörü devreye girdi. Çin üniversitelerinin bu prestijini gördükten sonra anladım ki birazcık da Çin üniversitelerine başvurayım. Ama onun öncesinde de dediğim gibi ya madem Amerika'ya başvurduk birazcık da İngiltere'ye başvuralım demiştim. İngiltere'ye de başvurduktan sonra zaten Çin üniversitelerine odaklandım. Ama Çin üniversitelerine odaklandığım dediğimde yani Amerika'daki gibi 30'a yakın üniversiteye başvurmadım. Zaten benim olduğum o tarihte yani Şubat'ın 2025'inde çok da fazla üniversite alternatifi yoktu. Hala başvuruları açıktı ama Çin'deki üniversiteler rolling admission yani önce gelen sırayı kapar mantığıyla ilerlediği için ne kadar erken başvurursanız o kadar erken kabul alma ihtimaliniz var. Ben de birazcık geciktiğim için hemen başvurayım dedim. Bu hemen başvuru sonucunda zaten çok fazla üniversite başvurmadım. Zaten başvuracağım üniversitelerden de kabul olunca diğer üniversitelere başvurmaya gerek kalmadı. Yani ben o yüzden sayılı üniversitelere başvurdum Çin'de. Zhejiang Üniversitesi gibi, Tsinghua Üniversitesi gibi bu gibi üniversitelere başvurdum. Zaten bunlardan mülakata girdim. Mülakatım da güzel geçince ve zaten Zhejiang Üniversitesi'nden de kabul gelince dedim tamam bu iş oluyor. Amerika'daki üniversitelerden de kabulüm var. Bu demek değil ki bu arada o parantezi yine açayım. Yeni bir parantez açıyorum. Amerika'daki bütün üniversitelerden red almadım. Kabul aldıklarım vardı. Ama o hayalimdeki hani top 20 dediğimiz üniversiteler var ya işte Harvard, Stanford, Princeton, Yale bu gibi üniversitelerden kabul alamayınca ki ben de çok yüksekte tutmuşum akademik hedefimi. Birazcık gerçeklerle kavuştuğum zaman hemen dedim ki benim adım atmam lazım. Daha güçlü üniversiteler, alternatiflere bakmam lazım. O alternatifler konusunda da zaten Çin önemli bir faktördü. Ve zaten önce Zhejiang Üniversitesi'nden kabul alınca tamam yakayı kurtarıyoruz deyip en sonunda da en büyük yumruğu Tsinghua Üniversitesi vurdu. Ve o yumrukla da tamam dedim. Benim iş tamam aga. Ben o işi görünce tamamdır. Ben artık hedefimdeki üniversiteye kavuştum. Madem Amerika'da okuyamıyoruz, o zaman Amerika'nın kötü yanlarını düşünelim, Çin'in iyi yanlarını düşünelim. Kendi alanımdaki ne gibi avantajları var onlara bakalım. O şekilde de Çin'de okuyalım dedim. Ve şu an Tsinghua Üniversitesi'nden de kabul aldığım gibi gördüğünüz üzere şu an buradayım. Diğer işte kriterlere falan baktığınız zaman sonuç beni buraya itti. Ve şimdi spesifik olarak Çin üniversitelerine kabul kriterleri nasıl oluyor onu anlatmak istiyorum. Ama onu anlatmadan önce son bir noktayı daha koymak istiyorum. Bu başvuru süreci tam anlamıyla bittiği zaman ben yine yatmadım veya oturmadım. Kendimi yine ayakta tuttum. Evet çok kilo almıştım. O yüzden benim çalışma periyodu gitmişti. Yani çok kötü gitmişti. Onu önce bir toparlamak lazımdı zaten. Onu toparladım. Toparlamaya çalıştım diyeyim daha doğrusu. Kilo vermeye çalıştım birazcık. Ve en önemlisi de zaten AP falan almadığım için kendimi her ne kadar matematik çalışsam da YKS matematiğine çalışsam da akademik olarak yeterli hissetmiyordum. Bundan dolayı AP almasam bile AP sınavlarına çalıştım. Ki geçmiş bir temelim olsun. Gitmeden önce zorlanmayalım diye. Ve şu an bu üniversiteye geldiğim zaman anladım ki evet bu temeller gerçekten önemliymiş. Özellikle de kurs seçimi babında. Ama bunları sonraki videolarda konuşmak istiyorum. Şimdi Çin üniversitelerine başvuru kriterleri nasıl? Aslında bunun da bir sonraki videoda konuşulmasını istiyorum. Bu videoda bazı temel detayları aktaracağım. Bu temel detaylar babında sizde bir Türkçeyi bazen gerçekten unutabiliyorum. Ön bir görünüm kazanabilirsiniz. Doğru bir kelime olmayabilir görünüm ama anladınız siz.
Çin üniversiteleri genel itibariyle aslında Amerika'daki üniversitelere benzer bir sistemde. Yani kriterler çok da aham şahım farklılık içermiyor. Zaten sizden onlar da bir okul notu istiyorlar. Kendi geçmişinizi yani CV'nizi görmek istiyorlar. Aldıysanız AP veya IB veya A-Level bunları görmek istiyorlar. Ve artı olarak International Qualification dedikleri yani uluslararası çapta kabul edilmiş bir sınav skoru görmek istiyorlar. Ben AP veya IB almadığım için bu skoru sadece SAT alarak tamamlamıştım. SAT'imi 1470 olmasına rağmen ne gariptir ki kabul ettiler. Burada da ben birazcık şanslıyım. Hani dedim ya size videonun başında benim kabul aldığım program Tsinghua Üniversitesi'nde açılmış ilk İngilizce mühendislik programı. Bir şeyin ilki açıldığı zaman genellikle eğer ki üniversitede çok güzel bir şekilde reklamını yapamazsa o programın avantajlı oluyorsunuz kabul alma konusunda. Benim de öyle bir şansım oldu. Yani Tsinghua Üniversitesi benim şansıma ilk kez o sene mühendislik açtığı için kabul oranı oldukça yüksekti. Ve o yüksek kabul oranı sayesinde birazcık kabul aldım diyebilirim. Şimdi burada da birazcık itiraf etmiş olmayalım. Çok kötüyüm, akademik olarak berbatım. Ona rağmen Tsinghua Üniversitesi'nden kabul aldım. Şimdi siz de başvurun, siz de kabul alın demiyorum. Çünkü buraya gelen diğer öğrencileri gördüğüm zaman burada 12 tane olimpiyat madalyası alan da vardı, A-Level alan da vardı, AP alan da vardı. Ben sadece onların seviyesinde olmaya çalıştım. Belki onların seviyesinde değilimdir ama belki background olarak onların seviyesindeyimdir. Akademik olarak belki onların seviyesinde olmayabilirim. Ama genel itibariyle bu üniversitenin uluslararası öğrencileri birbirlerini tamamlıyorlar. Yani iyisiyle kötüsüyle. O yüzden çok da büyük bir eksiklik hissetmedim ben buraya geldiğimde. Bunu da detaylı bir şekilde başka bir videoda konuşalım. Çünkü bu video uzuyor. Bu videoda genel itibariyle kendi lise serüvenimi anlatmak istedim. Çin üniversitelerinin de dediğim gibi kriterleri bu şekilde. Amerika'daki üniversitelere benzer bir kriter var. Bir tane daha noktası var bu arada unuttum. O da personal statement. Personal statement'ı İngiltere'deki üniversitelerde istiyor. Bu personal statement dediğimiz şey de main essay gibi değil. Evet, bu da yaklaşık olarak 4000 karakter, 650 kelime duruma göre edebiliyor. Ama genel itibariyle bu personal statement, hani dedim ya, lise hayatınızı akademik bir dille değil de resmi bir dille anlattığınız, kendi hayat felsefenizden bahsettiğiniz, kendi geçmişinizden bahsettiğiniz bir yazı. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Zaten arasındaki fark da buradan geliyor. Main essay ile personal statement'ı. Üniversite sizden böyle bir motivasyon mektubu diyebilirim aslında, ama motivasyon mektubu da tam olarak o kriterde değildi sanırsam. Ona benzer bir şey gibi düşünebilirsiniz. Sizin motivasyonunuzu soruyor bu üniversiteye başvurmaktaki. Siz de bunu yazıyorsunuz, bunu onlara atıyorsunuz ve bunun dışında Amerika'daki üniversiteler gibi istenilen spesifik yazılar olmuyor. Ama bazı dokümanlar, yani gereksiz demeyelim ama uğraştıran dokümanlar da istiyorlar, ama bunlar başvurunuzu etkileyen dokümanlar değil, sadece başvurunuzu resmileştirip yani tam anlamıyla bir başvuru yapmanızı sağlayacak dokümanlar diyebilirim. Ama dediğim gibi genel kriterler bu şekildeydi. Bir başka bir videoda bunun esas detayına inmek istiyorum. Aslında çekeceğim çok video var. Şu an zaten Tsinghua Üniversitesi kampüsünde yürüyorum gördüğünüz üzere. Hatta yine tekrardan göstereyim size. Kampüs gayet güzel. Bir başka videoda yine hep bir başka video oluyor. Bakalım kaç tane video çekeceğiz bu şekilde. Bu üniversitenin kampüsü hakkında konuşmak istiyorum. Nerede ne var, nerede ne yapılıyor, kurslar nerede veriliyor gibisinden. Size tam anlamıyla bu üniversiteyi, buradaki hayatı, Çin'de okumayı ve aklınıza gelebilecek, benim de aklıma gelebilecek ne varsa tanıtmak istiyorum. Tekrardan ben Kerem İnci. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.